Hello, family members. Sob ke Isor nam para salam dia ase. Aro hope kuri ase, sob bhal thakibo koi kena. Poila ami khan etu kheti katia time te, sapha kura time te, apni khan ke dikhai dia nishina, family members, viewers khan ke dikhai dia nishina, etia toh moi khan bijon khan laga toh olop olop ulai jaise, bishi lamba bi hua nai, hoile bi aji moi etu olop short video banai kena apni khan ke dikhai bole ase de. Etu salte moi khan la kheti, makai, shim, aro cardamom khan bi hali kena ase, hoile bi etu hala toh hoile tai etu khan toh muri jabo na, muri jai kena hoile ground phale para tai notun aro notun ulai jabo tai. Etu khan toh muri jabo na. May, June, July phale toh olop olop toh ulai jabo. Cardamom khan bi bij bij te hali kena ase. Moi khan toh kunba toh enika survive kuri kena na, enika bi ulai jaise. Etu cardamom ase de. Etu khan toh shim ase. Sabi. Aro macha macha te bij bij te makai khan bi ase. Etu bi one type of shim ase, etu bi na dangor dangor dhuribo. Etu khan hali kena ase. Aro etu tu marcha, marcha hali kena ase de, sabi. Marcha aro piyaj khan bi hali kena ase. Ki kuribo, moi khan bosti te thaka time te toh hoile etu khan olop solop nakurile bi napare. Sob toh moi khan kini kena khabo etu bi napare na. Ketiaba toh eni time time te toh ephale ephale enika kheti te jai kena kiba kibi halibo. Tai khan ula time te ekdum sundor para dikhi kena moi khan alsi nalagi kena kam toh kuri thake. Sabi, phale pura marcha hali kena ase. Aro etu khan toh sob shim hali kena ase. Maize, makai, aro shim hali kena ase. Aro kunba toh ula nai, kunba toh enika ulai jaise, etia sabi, cardamom khan na, enika ulai jaise. Etu tai la ghas toh kati kena hala toh muri jaise. Etia toh notun notun khan ulai kena ase. Toh ulai jabo. Etu shim khan bi etia moi khan khuri hali kena ase na, etu sob tai ahi kena dhuri lobo. Dhuri kena uthi jabo tai. Thik enika na dhuri kena tai uthi jabo. Etu khan bi dhuri lobo, aro ekta toh etu toh dhuri kena jai ase sabi. Bishi hali kena ase. Kenika hobo, climate para kenika hobo sabo. Hoile bi etia tak tu eman bhal para ulai kena ase. Moi khan ki ki bijon khan halia tu na. Etu shim la tu hoile moi 2 din, 3 din etu khuri tu bisari bisari kena hali ase, ek din para napare. Etu khan sob shim hali kena ase. Aro makai, gap, gap, gap te makai khan bi ase. Makai khan hali kena ase. Aro etu pura juntu moi khan dikhi ase, etu pura shim tu shim hali kena ase de. Aji tu maiki tu olop etu morcha la kheti sapha kura ase. Tai osor te jabo, moi olop chete. Aro moi etu khan tu, dusra khan tu enika khuri hali kena ase na. Ek din para napare. Etu khan tu khuri hala nai na. Moi aji etu khan te tu khuri hali dibole maiki duijon kheti te ahishe de. Morom para sai dibi. Apni khan hodai morom kura nishina morom kuri dibi, nacharibi. View kuri dibi, share kuri dibi, like kuri dibi. Aro kunba notun ase koile toh subscribe bi kuri dibi, morom kuri kena. Etu khan sob shim hali kena ase de, bishi dangor hali kena ase. Phale kinar tak ja ase na. Aro etu dangor dangor khuri khan tu katibo. Kati kena kiba kibi kam kuribole ase. Tokta banabo. Sabi, etu kheti la mati te toh moi khan ekdum bhal pai kena katise. Eneka eman plain bi nohoi, eneka up bi nohoi. Ekdum sundor ase. Tu moi la kheti la hat ase tu. Tu moi la maiki ase de. Olop hat wave kuribi. Tai etu makai la na. Etu marcha la, sorry. Eman dangor morning pra aha tu. Eman dangor sapha kurise sabi. 5-10 minutes bitor te tai eman dangor pra kam ekdum bhal pra jane ase tai. Bhal pra kam kuri thake. Tu shim khan tu sabi. Eman bhal pra ulai ase de. Sati khan, family members khan, viewers khan, morom kuri kena sai dibi. Skip na kuri kena last tak sai dibi. Aro etu morcha toh hoile bishi dangor ase. Phale ghas dikhi ase na upor te. Eman tak te ja ase de. Moi la wife eti kam kuri ase. Bosti manu ase, enka kam kuribo lage na. Hoi, hoi. Tai bi olop kotha koi ase de. Kotha huni kene bi morom kuri dibi. Sai dibi. Like, share kuri dibi de, subscribe kuri dibi de. Etu khan sob morcha hali kena ase. Aro morcha niche te toh ephale toh hoile pura makai, shim, etu khan sabi. Etu sobse dukh tu etu shim la kheti kura tu na. Etu khuri collect kuri kena kati kena anibo aro dhala toh hoile na mamuli nohoi de. Kuri sa khan para hi janibo. Hoile bi enika nakurile tu kinika harvest kuribo na. Dukh kurile hi pabo. Aro dukh nakurile tu eku napabo. Tu koa nishina moi notun kheti kata time te ako bijan khan tu kinika ulai ase etu apni khan ke dikhabo koa tu. Moi etu aji kheti te ahishe de, etu karne etu olop short video tu banai kena family members, viewers sob ke dikhai di ase de. So, video tu yate para end kuri jabo. Aro moi khan next video te log kuribo de. Sob Isor para bhal rakhibo. Bye bye. See you in the next video.